Ih hnoi se nduov baengh orn Yesu cuotv seix nyei hnoi. Mbuo dauh dauh hiuv duqv norm hnoi mv baac nduov naaiv, norm hnoi naaiv baamh mienh ganh dingc daaih nongc hnangv oc. Zien mv maaih dauh hiuv duqv gauh zien-zien Yesu cuotv seix nyei hnoi naaic dongh haaix norm hnoi. Mv baac yiem ninh mbuo zaah Ging-Sou daaih ninh mbuo gorngv, dongh geh hnoi dongh juangv nyei ziangh hoc, juangv jiex nyei ziangh hoc se dongh ih zanc norm hlaax. Juangv jiex oc. Mv baac Ging-Sou mv duqv fiev jienv gorngv Yesu cuotv seix 12 hlaax 25 hnoi. Ging-Sou mv gorngv hnangv naaic nor, mbuo mv haih gorngv ninh za'gengh cuotv seix hnoi. Mv baac ninh mbuo zaah daaih nor dongh norm hnoi naaiv gauh nitv fatv jiex, juangv jiex nyei hnoi oc. Jorm juangv daaih gapv jienv doic taux norm naaiv, nduov gengh nduov nitv fatv haic aqv. Liuz ninh mbuo pikv norm hnoi daaih longc hnangv, ninh mbuo daaih longc duqv 2023 hnyangx oc. Mv baac zien-zien nor dongh exactly dongh haaix norm hnoi mbuo mv hiuv zien oc. Mv baac ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo longc norm hnoi benx Christmas hnoi oc, Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi oc. Laengz zingh oc, mbuo ih hnoi yaac maaih Njoux Ziouv cuotv seix daaih weic mbuo baamh mienh oc. Hnangv naaic ndaangc ninh oix cuotv seix yiem naaiv baamh gen oc. Nduov, douc waac mienh, I^saa^yaa, douc daaih nyei waac. Ndaangc Yesu oix cuotv seix 700 lengh hnyangx. 700 lengh hnyangx oc, nduov Yesu cuotv seix, ninh gorngv ndaangc Yesu cuotv seix, ninh gorngv taux maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic oc. Gorngv yiem naaiv mingh maaih dauh Ziouv oix cuotv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh benx I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh gorngv ndaangc mi'aqv. Liuz za'gengh doix Ging-Sou nyei waac 700 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Yesu cuotv seix. Hnangv naaic oc, yiem naaiv I^saa^yaa 7 zaang 14 yiemc oc, mbuo mangc gaax nduov Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Hnangv naaic, I^saa^yaa gorngv ndaangc 700 lengh hnyangx douc ziangx bun I^saa^laa^en Mienh duqv hiuv gorngv, yiem naaiv mingh oix maaih dauh nduov m'sieqv dorn, cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oc, oix maaih norm sin. Naaiv dauh dorn nyei mbuox heuc haaix nyungc? I^maa^nu^en oc. Mangc gaax I^maa^nu^en naaic maaih hnyouv a'leiz oc. Yiem naaiv Matv^tai 1 zaang 23 yiemc oc. 1 zaang 23 yiemc Matv^tai naaiv, naaiv buonv Ging-Sou Matv^tai yaac fiev gorngv taux naaiv dauh I^maa^nu^en nyei jauv-louc oc. Eix leiz bun mbuo muangx oc. Maaih dauh maiv njaaux jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en nyei eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv norm eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. I^maa^nu^en naaiv, gorngv Ziouv caux mbuo yietc liuz yiem. Zeiz nyei fai? Ih zanc Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv, caux mbuo yiem. Singx Lingh caux mbuo yiem. Singx Lingh daaih Yesu, Singx Lingh daaih Tin-Hungh, Singx Lingh daaih Doz, Yesu daaih Doz, Yesu daaih Tin-Hungh. Buo dauh benx yietc dauh, ninh mbuo bun nqoi gong zoux hnangv. Tin-Hungh gunv nzengc maanc muotc. Yesu nyei gong zoux nyungc, Yesu nyei gong njiec daaih dorh kuv fienx daaih bun mbuo maanc mienh. Faanh haaix dauh zipv ninh, haaix dauh sienx ninh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu nyei gong se hnangv naaiv oc. Ninh laengz daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouc ninh nyei nziaamv, fiqv mbuo nyei zuiz. Singx Lingh nyei gong zoux haaix nyungc? Singx Lingh nyei gong se caux yiem mbuo nyei hnyouv, dongh bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien, haaix nyungc zien leiz, haaix nyungc mv zien leiz, haaix nyungc zuqc fai haaix nyungc mv zuqc, haaix nyungc ciouv fai haaix nyungc longx oc. Naaiv dauh Singx Lingh yiem mbuo nyei sin se ninh nyei gong hnangv naaiv, bun mbuo hiuv duqv hnangv nor oc. Nor mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc, bun Singx Lingh dorh mbuo. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Tin-Hungh, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, Ziouv yie mbuo dor ziec Ziouv, bun yie mbuo se maaih maengc ziangh maaih qiex tauv taux ih norm hnoi. Ziouv aah, yie mbuo zuiz-mienh maiv puix duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo, mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo, fungx Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen siouc ziex nyungc kouv yaac zuqc mienh ding daic, se weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv naaiv gengh hlo haic nyei en, jaaix haic nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Dor ziec Ziouv, zaih norm coc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ziouv nyei Ging-Sou, mv baac yie mbuo mienh hngongx mienh, maiv maaih cong-mengh nyei mienh, doqc liuz yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Yie mbuo dauh daaih corngh maiv zuqc. Ziouv aac, hnangv naaic tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dauh dauh nyei hnyouv gaengh, dauh dauh nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo doqc liuz yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih daaih daaih longc yie mbuo ziangh maengc weic yie mbuo hnangv haaix nor yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, fungx norm ziangh hoc jaaix ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor oc, I^maa^nu^en jangx jienv oc. Ziouv yietc liuz caux mbuo yiem. Maiv gunv ih zanc Yesu maiv yiem naaiv baamh gen mv baac aengx maaih dauh heuc Singx Lingh caux mbuo yiem orqc. Hnangv naaic ih zanc Yesu yiem haaix? Yesu yiem tin-dorngh. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung mangc jienv mbuo nyei, mv baac maaih Singx Lingh caux mbuo yiem orqc. Naaiv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mv zuqc nduov hnyouv huaang fai hnamv maiv cuotv fai gorngv Yesu yiem haaix orqc. Zanc naaiv ziouc Yesu yiem tin-dorngh, yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, njang bieqc baamh gen. Njang bieqc baamh gen. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen benx njang. Yesu nyei njang zoux haaix nyungc? Yesu njang ziux mbuo baamh mienh nyei maengc, ziux buoqc mbuo baamh mienh nyei maengc, bun mbuo baamh mienh zieqv duqv yietc liuz nyei maengc orqc, bun mbuo baamh mienh zieqv duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor, ih hnoi nyei nduov hoc-dauh se njang bieqc baamh gen orqc. Njang oix bieqc baamh gen. Yesu oix njiec baamh gen daaih zoux njang ziux mbuo maanc mienh orqc, bun mbuo yiem hmuangx cuotv bieqc njang. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih zoux njoux en. Njang se njoux en. Dongh naaiv norm aqv, njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh orqc. Da'nyeic hnyouv ninh zuqc njoux mbuo maanc mienh, weic zuqc mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, dongh wuov maaih mbuox heuc ninh nyei mbuox, dongh baeqc fingx maaih mbuox heuc ninh nyei mbuox faqv nyei, wuonh fongc zunh taux wuov yiemc Ging-Sou wuov. Hnangv naaic dauh dauh Yesu mienh, nyiemc mbuo benx Yesu mienh, naaiv deix se dongh ninh daaih njoux dongh deix orqc. Dongh wuov mv nyiemc wuov deix ni mv benx fai? Mv nyiemc wuov deix mv benx. Mv nyiemc Yesu nyei mbuox wuov deix mv benx Yesu nyei mienh. Weic zuqc ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, da'faanh haaix dauh sung buoz zipv ninh fai haaix dauh nyiemc ninh, wuov dauh benx ninh njoux nyei mienh orqc. Fin-mienh daaih boux fienx bun Maa^li^yaa hiuv ndaangc. Ndaangc Yesu oix cuotv seix orqc, mv baac maaih fin-mienh daaih boux fienx bun Maa^li^yaa hiuv ndaangc. Ndaangc Maa^li^yaa oix maaih norm sin orqc, ndaangc Yesu oix njiec baamh gen, ndaangc Yesu oix cuotv seix orqc, baamh mienh boux mbeix bun dongh maaih ninh wuov dauh hiuv ndaangc. Dongh Tin-Hungh gaav ninh nyei sin daaih longc wuov dauh hiuv ndaangc. Tin-Hungh longc ninh nyei sin yungz ninh nyei Dorn wuov dauh hiuv ndaangc orqc. Oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn weic njoux maanc mienh. Fin-mienh daaih boux mbeix bun, boux fienx bun wuov Maa^li^yaa hiuv, gorngv meih zuqc maaih norm sin. Naaiv norm yungz duqv dauh dorn weic njoux lungh ndiev maanc mienh, benx maanc mienh nyei hungh. Yiem naaiv Lugaa da'1 zaang 28 yiemc, 33 mingh taux 33, 34 yiemc mingh taux 35 orqc. Fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa, baengh orn nyei saah? Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Nor ndaangc Maa^li^yaa oix maaih norm sin orqc, yaac maaih fin-mienh daaih boux fienx bun Maa^li^yaa hiuv ndaangc orqc. Daaih taux fin-mienh hnangv naaiv gorngv, taux fin-mienh naaic, Maa^li^yaa, Maa^li^yaa, meih baengh orn nyei saah? Ninh gorngv mbuox Maa^li^yaa haaix nyungc? Ninh gorngv, Ziouv oix ceix en bun meih. Ziouv caux meih yiem. Ziouv nor caux Maa^li^yaa yiem, weic zuqc Ziouv oix ceix en bun Maa^li^yaa maaih ninh nyei dorn, ninh nyei hungh, ninh nyei wuov ndoqc dorn yiem Maa^li^yaa nyei sin orqc. Hnangv nor Ziouv caux Maa^li^yaa yiem yaac ceix en bun ninh. 29, Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac, liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv beiv. Se gorngv mbuo guaih yiem, maaih dauh mienh daaih mbuox mbuo, meih maaih norm sin, meih haaix nor hnamv? Mbuo baac hnamv tong orqc, weic haaix diuc Fin-mienh hnangv nor mbuox yie. Hnangv naaic Maa^li^yaa fih hnangv nyei oc, hnamv mv tong. Yiem guaih maaih dauh mienh cuotv daaih mbuox yie gorngv meih maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Hnangv naaic, Maa^li^yaa hnamv mengh baeqc oc, weic haaix diuc mv baac fin-mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh, gorngv meih zuqc maaih norm sin weic duqv dauh dorn, weic I^saa^laa^en Mienh fai weic lungh ndiev mienh oc nyei hungh. Fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, fin-mienh aengx gorngv mbuox Maa^li^yaa oc, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv fin-mienh aengx gorngv mbuox Maa^li^yaa, meih mv dungx gamh nziex oc, dongh meih hnamv mv tong wuov, hnamv mengh baeqc wuov, weic haaix diuc yie daaih yie hnangv naaiv gorngv mbuox meih wuov, weic zuqc Tin-Hungh oix ceix en bun meih. Fin-mienh daaih box fienx bun Maa^li^yaa hiuv oc, weic naaiv oc, dongh meih hnamv mv tong wuov, Tin-Hungh oix daaih ceix en bun meih, meih maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Hnangv naaic meih zuqc tengx dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh daaih njoux lungh ndiev maanc mienh, benx wuov maanc mienh nyei hungh. Yiem naaiv Matv^taai da'1 zaang 21 yiemc oc. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, ninh gorngv meih duqv dauh dorn, yaac tengx ninh cuotv norm mbuox oc. Weic zuqc norm mbuox naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh oix meih mbuo tengx ninh cuotv norm mbuox heuc Yesu oc. Liuz ninh oix daaih njoux ninh nyei baeqc fingx. Dongh haaix deix ninh nyei baeqc fingx aqv? Ih hnoi dongh mbuo oc, oix daaih zipv ninh, mbuo naaic benx ninh nyei baeqc fingx. Ninh daaih njoux ninh nyei baeqc fingx, se weic leih ndutv ninh baeqc fingx nyei zuiz. Dongh haaix norm zuiz? Dongh zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, zoqc daaih nyei zuiz wuov oc. Dongh wuov bun mbuo zuqc mietc fai bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc norm zuiz wuov. Ninh daaih njoux mbuo leih ndutv norm zuiz bun mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun mbuo duqv njoux, duqv benx ninh nyei baeqc fingx oc. Ninh daaih se weic naaiv. Se gorngv ninh mv daaih nor, ninh mv daaih njoux mbuo nor, ninh nyei baeqc fingx nor, mbuo mv deix naaiv, mbuo setv mueic nyei ziangh hoc, naaiv baamh gen nor, mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh hungx jienv deic nyuoqc mingh, njiec deic nyuoqc nzengc aqv oc. Hnangv naaic ninh, Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn daaih cuotv seix weic benx cing-nzengc nyei, maiv zuiz nyei Dorn oc, benx wuov maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh dorn, daaih fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv ninh cingx daaih zuqc cuotv seix benx baamh mienh, maaih sin, maaih orv, maaih nziaamv, cingx daaih fiqv mbuo nyei zuiz oc. Ndaangc I^saa^laa^en Mienh longc yungh nyei nziaamv fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc dorh yungh dorn, dongh wuov maiv waaic fangx nyei yungh dorn oc, fai ngongh dorn wuov, maiv maaih dorngx nqemh nyei, ngongh dorn junc nyei, nzueic nyei wuov oc. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc dorh mingh bun sai mienh tengx ninh mbuo fiqv zuiz. Mv baac Tin-Hungh paaiv Yesu daaih benx maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh oc. Hnangv maiv dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn daaih tengx mbuo fiqv zuiz. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn tengx mbuo fiqv yietc nzunc zuiz naaiv, yietc liuz mbuo mv zuqc fiqv aqv. Dongh haaix norm zuiz mbuo mv zuqc fiqv, dongh mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc norm zuiz mbuo mv zuqc fiqv aqv. Mv baac dongh wuov bouh tong, bouh tong ndorm muonz mbuo ganh zoux daaih nyei zuiz naaiv, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Yesu fai nyiemc zuiz bun Tin-Hungh tengx mbuo guangc zuiz oc. Mv baac dongh wuov mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc norm zuiz, Tin-Hungh longc Yesu tengx mbuo fiqv liuz mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo mv zuqc, Tin-Hungh mv zuqc aengx fiqv da'nyeic nzunc aqv, yietc nzunc hnangv oc, yietc dauh hnangv. Daaih fiqv mbuo nyei zuiz. 32 oc. Ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv weic, duqv heuc benx hlang wuov dauh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic. Hnangv naaic, ninh yaac oix duqv mbuox yiem hlang jiex wuov dauh daaih. Hlang jiex haaix dauh? Yiem Tin-Hungh daaih oc. Tin-Hungh paaiv ninh daaih. Hnangv naaic, ninh daaih se weic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Tin-Hungh paaiv ninh njiec daaih, njiec baamh gen daaih weic mbuo maanc mienh, zoux mbuo maanc mienh nyei Ziouv, zoux mbuo maanc mienh nyei Hungh, yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv zinh ndaangc Ndaawitv Hungh Diex gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Ndaawitv Hungh Diex ninh gunv baamh mienh nyei maengc hnangv. Mv baac Yesu daaih mv zeiz gunv mbuo baamh mienh nyei maengc, gunv mbuo lingh wuonh nyei maengc. Hnangv naaic, maaih buonc hnangv wuov ninh nyei ong-taaix nor, zueiz weic zoux hungh, gunv mbuo I^saa^laa^en Mienh oc. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn maaih norm sin oc. Yiem naaiv mbuo mangc gaax, yiem naaiv 34 oc. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn maaih norm sin. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, oix jangx fin-mienh caux ninh gorngv wuov oc. Jangx mbuo doqc jiex daaih, fin-mienh caux ninh gorngv, fin-mienh caux ninh gorngv wuov. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Maa^li^yaa mv mengh baeqc oc. Yiem gorngv Tin-Hungh gorngv maaih fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh, meih zuqc maaih norm sin, weic zuqc Maa^li^yaa naaiv cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, mv gaengh caux haaix dauh bueix jiex nyei m'sieqv dorn oc. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih ginv Maa^li^yaa maaih ninh nyei, longc Maa^li^yaa nyei sin maaih ninh nyei dorn. Maa^li^yaa ziouc mv mengh baeqc naaic gaax fin-mienh, Fin-mienh aah, yie zungv mv caux haaix dauh m'sieqv dorn bueix jiex, yie hnangv naaiv maaih sin? Fin-mienh aengx dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih. Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv, heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaiv fin-mienh aengx porv mbuox Maa^li^yaa oc, aengx gorngv mbuox Maa^li^yaa, weic naaiv meih maaih sin aqv. Meih maaih sin weic naaiv mv zeiz mienh nyei nziaamv-fei oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Singx Lingh bun meih maaih, weic zuqc meih wuov cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Meih maaih norm sin yiem Singx Lingh daaih oc, yiem wuov hlang jiex wuov dauh nyei qaqv nzie jienv meih, se bun meih maaih. Naaiv dauh se wuov benx cing-nzengc nyei fu'jueiv, maiv maaih zuiz nyei fu'jueiv oc. Hnangv naaic se heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh nyei Dorn haaix dauh? Ziouv Yesu Giduc oc, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Hnangv nor fin-mienh hnangv nor gorngv mbuox Maa^li^yaa oc. Tin-Hungh longc Maa^li^yaa nyei sin yungz ninh nyei ndoqc Dorn fai? Tin-Hungh longc baamh mienh nyei sin, gaav baamh mienh nyei sin fai oc, yungz ninh nyei Dorn. Zoux hnyouv zuqc yungz ninh nyei Dorn. Yungz ninh Dorn cuotv daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh, dongh mbuo haaix dauh sienx kaux ninh wuov deix oc. Yesu daaih weic njoux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Da'yietv hoc Tin-Hungh paaiv Yesu daaih cuotv seix naaiv baamh gen weic haaix nyungc? Weic njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Dongh jangx mbuo gorngv jiex wuov oc, zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix zoqc daaih nyei zuiz wuov. Hnangv naaic mbuo benx ninh nyei, Aa^ndam nyei zeiv-fun zeiv-faqv ih hnoi naaiv. Hnangv naaic, Aa^ndam mbuo zoqc zuiz daaih, mbuo benx ninh zeiv-fun zeiv-faqv naaic, mbuo zuqc maaih ninh nyei nziaamv-fei daaih oc, mbuo norm zuiz naaic linh jienv mbuo. Mv zeiz mbuo zoux lorqc, mbuo ong-taaix zoux daaih mv baac norm zuiz naaic linh jienv mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh zeiv-fun zeiv-faqv oc. Liuz norm zuiz naaic linh jienv mbuo. Hnangv naaic Yesu cingx daaih, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih yiem yietc dauh cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, yungz cuotv ninh daaih, liuz ninh daaih zoux mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei hungh, tengx fiqv mbuo naaiv norm zuiz, linh jienv mbuo norm zuiz wuov oc. Baamh mienh mv haih tengx baamh mienh fiqv zuiz. Yesu ganh haih tengx baamh mienh fiqv zuiz oc. Da'nyeic norm hoc-dauh, Yesu hnangv haaix nor cuotv seix? Yesu hnangv haaix nor cuotv seix? Yiem naaiv Matv^tai da'1 zaang 18 yiemc mingh lorz 21 yiemc, Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, mangc gaax Yesu hnangv haaix nor cuotv seix oc. 18, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Wuov Maa^li^yaa nyei wuov m'jangc dorn oc, fai hnangv mbuo gorngv wuov ninh boyfriend, fai hnangv mbuo Janx-Meigaa waac gorngv fiancé, fiancé oc. Gorngv ziangh nyei, mv baac ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei leiz naaic, ninh mbuo gorngv ziangh, ok, ninh mbuo mv caux doic bueix. Ninh mbuo zungv mv caux doic mingh meih sieqv dorn nyei biauv yiem oc. Until ninh mbuo gitv huon liuz nyei, marry, gengh get marry, gitv huon ei Tin-Hungh nyei leiz nor, ninh mbuo se daaih haih duqv caux ninh mbuo auv bueix hnangv. Ninh, Yosepv naaic jaax mingh gorngv ziangh Maa^li^yaa hnangv, hnangv mbuo gorngv engage oc, njiec jienv dingc hnangv. Zorqv naaiv jiem fai fienx jiem mingh hietv jienv hnangv. Liuz naaic ninh mbuo mv maaih leiz mingh caux doic bueix nyei. Ninh mbuo mv gaengh haih caux doic bueix weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei leiz. Ninh mbuo liuz caux jienv Tin-Hungh nyei leiz oc, da'yietv Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo maiv haih duqv juangc dorngx bueix. Mv baac Maa^li^yaa maaih jienv sin oc, weic zuqc yiem Singx Lingh daaih. Yiem naaiv Lugaa 1 zaang 35 b oc. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv b joux waac oc. Verse 35b, gorngv nduov porv deix bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv zunh lungh ndiev mienh haaix dauh nduov fin-saeng, domh fin-saeng ninh mbuo zunh doz ninh mbuo yietc longx nyei. B, gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou oc, dongh wuov gorn wuov deix wuov aav wuov, ninh mv bieqc taux mv norm subject fai oc, mv bieqc taux mv norm gouv nor, ninh mbuo longc dongh wuov yiem wuov gorngv duqv bieqc norm wuov, ninh mbuo longc naaic mingh benx b. Ninh mv zeiz zorqv Ging-Sou guangc oc, fai mv longc Ging-Sou mv zeiz oc, weic zuqc se gorngv diuh norm dorngx dongh wuov gorn wuov deix longc duqv zuqc nor, ninh mbuo aengx dorh gorn deix mingh longc hnangv nor. Gorngv mbuo zorqv Ging-Sou guangc nor, mbuo za'gengh nyiemc Ging-Sou naaic mbuo mv longc aqv. Fai mbuo zorqv guangc mbuo ganh tim siang-nzaangc bieqc daaih nyei nyungc naaic, mbuo gorngv jaa Ging-Sou nyei nzaangc fai zorqv Ging-Sou guangc mv longc Ging-Sou hnangv naaic oc. Naaiv ninh mbuo longc nyei mv baac ninh mbuo longc b wuov douc. Daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo a wuov horpc ninh mbuo nor, ninh mbuo dorh a mingh longc aqv hnangv nor. Zunh doz mienh ninh mbuo hnangv nor longc oc. Naaiv mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv naaic, Fu-Tin guangc Ging-Sou mv longc, mv zeiz hnangv naaic oc. Se gorngv yie longc jienv gorn wuov deix daaih nor, ninh gorngv nyei waac-jaax naaic ninh mv bieqc naaiv yaac, ninh gorngv ganh nyungc, ganh nyungc, ganh norm story nyei. Mbuo longc b wuov, 35 b wuov yiem, Hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz nyei, maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn oc. Hnangv naaiv, dorh daaih longc dengv caux maiv yiemc Ging-Sou nor, mbuo haih longc naaiv. Se gorngv mbuo longc gorn nor, mbuo dengv mv zuqc yiemc Ging-Sou aqv. Hnangv naaiv, weic naaiv se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih oc, bun Maa^li^yaa maaih dauh dorn naaiv. 19, Matv^tai oc, Matv^tai 19. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Weic zuqc Yosepv benx yietc dauh kuv mienh. Yiem Tin-Hungh mangc Yosepv benx kuv mienh aah, benx haaix nyungc mienh? Benx sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh gunv nyei mienh. Yosepv ziouc benx yietc dauh kuv mienh, yaac yiem taux laangz zaangc mienh ninh mv guaih gorngv jiex haaix nyungc fai zoux haaix nyungc dorngc jiex haaix dauh oc, fai caux haaix dauh maaih jiex sic oc. Hnangv naaic, ih zanc nor yiemc Ging-Sou maaih i nyungc i norm a'leiz oc. Kuv mienh zoux nyei gong hnangv naaiv zoux, kuv mienh nyei fiem-fingx zoux nyei gong oc. Maiv gunv ninh hiuv duqv gorngv ninh caux Maa^li^yaa naaic mv duqv bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin oc, dongh norm ziangh hoc bin mienh mv gaengh mingh box weic bun Yosepv hiuv gorngv Maa^li^yaa maaih norm sin naaic, wuov Singx Lingh bun ninh maaih daaih oc, ninh maiv gaengh hiuv. Yie hnamv deix yie zungv gaengh duqv caux ninh bueix jiex oc. Ninh maaih sin naaic ninh yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv, dauh auv naaic benx auv-waaic, zeiz saah? Wuov hnangv janx gorngv, gorngv wuov qiemx zuqc m'jangc dorn haic nyei. Hnangv nor ninh mingh hienx ganh dauh nyei. Gorngv mbuo mv zeiz kuv mienh nyei hnyouv nor, mbuo hnangv nor hnamv zeiz nyei fai? Mv baac Yosepv mv hnangv nor hnamv. Yosepv benx kuv mienh ninh hnangv nor hnamv oc. Hnangv nor ninh weic haaix diuc ninh mv oix dorng zuangx bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv? Se gorngv ninh oix tuix nor, wuov hnangv mbuo mv zeiz Yosepv nyei fiem-fingx maah. Mbuo nyei fiem-fingx nor, yie oix tuix dauh auv oc, weic zuqc yie gorngv ziangx ninh hiuv zungv gaengh duqv caux ninh nitv fatv jiex, ninh maaih sin, ninh mingh hienx nqox daaih hnangv nyei. Mingh hienx ganh dauh maaih norm sin hnangv. Liuz yie oix tuix ninh nor, yie heuc nzoih laangz zaangc mienh fai oc, ngoic jaa ziex bung daaih, daaih buangv nzengc, zunh ninh nyei mengh dauh cuotv aqv nyei, bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv aqv, zeiz nyei fai? Gorngv dauh sieqv naaiv, yie oix tuix ninh se weic ninh mingh hienx nqox. Yie zungv caux fatv jiex ninh, ninh mingh hienx nqox maaih jienv sin, yie mv oix longc ninh aqv. Hnangv nor gorngv buangv nzengc laangz, Maa^li^yaa mengh dauh sing buangv nzengc laangz oc. Hnangv naaic ninh bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Hnangv naaic ninh mv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv, ninh sekv-sekv nyei, hengh hengh nyei, maanc maanc nyei, bingx jienv zoux, bingx jienv zoux, tuix mingh. Diuh hnoi Maa^li^yaa hlo, maaih sin hlo gu'nguaaz, ga'sie hlo hlo daaih. Ninh gorngv naaic mv zeiz ninh nyei, weic zuqc ninh taux Maa^li^yaa naaic tuix mingh lauh haic aqv. Se gorngv tuix liuz nor, Maa^li^yaa naaic oix mingh longc haaix dauh bueix haaix dauh duqv nyei, ninh mv zuqc nyaiv wuov. Nor eix leiz hnangv nor oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux nor. Da'nyeic norm eix leiz, Yiutai Mienh nyei leiz, mbuo zoux auv fai mienh gorngv ziangh aqv, liuz mbuo mv zuqc caux mbuo nyei nqox naaic, mbuo mingh hienx ganh dauh naaic, ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo zorqv duqv nor, ninh mbuo zorqv la'bieiv zong taux daic, zong taux dauh sieqv dorn naaic daic oc. Weic zuqc dorngc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei leiz. Hnangv naaic, Yosepv se benx kuv mienh, ninh mv oix bun naaiv deix sic guoqv taux Maa^li^yaa nyei. Ninh mv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv, yaac mv oix bun Maa^li^yaa zuqc mienh zorqv la'bieiv zong daic. Hnangv naaic ninh cingx daaih oix beic ndiev tuix. Beic ndiev tuix nyei eix leiz se sekv-sekv oc. Bingx jienv mienh zoux nyei sic nyei, bingx jienv mienh tuix. Bieqc deix hnoi mienh hiuv mv baac gorngv, Ov, naaic yie zuqc tuix mingh lauh orqc. Naaiv yie zuqc return mingh lauh nyei. Yie return liuz ninh cingx daaih maaih. Nzunc naaiv wuov mienh yaac mv nduov, ninh yaac mv zuqc nyaiv aqv. Maa^li^yaa mienh yaac mv zuqc zorqv la'bieiv zong ninh daic nyei. Naaiv se kuv mienh, Yosepv kuv mienh zoux nyei kuv gong orqc hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor ninh hiuv duqv gorngv dauh gu'nguaaz naaic mv zeiz ninh nyei, ninh zungv duqv caux Maa^li^yaa nitv fatv jiex orqc. Hnangv nor ninh cingx daaih oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv, ninh se oix beic ndiev zoux, beic ndiev tuix orqc hnangv nor oc. Nyic yiem 20 orqc. Mbuo mangc gaax, fin-mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh, yiem 20, Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih boux mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Wow! Ninh hnangv nor hnamv oix tuix hnangv orqc, mv baac fin-mienh daaih mbuox ninh, mbuox ninh mv dungx gamh nziex. Don't worry about it. Meih buatc meih nyei auv Maa^li^yaa maaih jienv sin naaiv, mv zeiz mingh hienx haaix dauh maaih nyei. Tin-Hungh bun ninh maaih, Singx Lingh bun ninh maaih. Meih mv dungx gamh nziex, meih gunv longc ninh zoux meih nyei auv, weic zuqc ninh mv zeiz hienx nqox nyei auv. Fin-mienh daaih boux mbeix bun Yosepv hiuv. Yosepv se benx kuv mienh, maiv oix bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv. Maiv oix bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv, ninh hnamv se ninh oix nduov beic ndiev tuix orqc, mv bun Maa^li^yaa zuqc mienh daanh fai orqc, zuqc mienh dorh nyei mengh dauh mengh sing fai orqc, gorngv ninh benx hienx auv nyei, hienx nqox nyei sieqv fai hienx nqox nyei auv orqc, cei m'jangc dorn nyei sieqv nyei. Yosepv oix bun naaiv ninh mengh dauh, Maa^li^yaa mengh dauh cuotv, weic ninh maaih sin nyei mengh dauh, mv zeiz ninh nyei wuov oc. Yosepv yiem hnyouv hnamv oix tuix, maiv oix longc Maa^li^yaa fai? Yiem hnyouv hnamv oc, naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor hnamv oc. Matv^taai da'1 zaang 21 yiemc oc, ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Fin-mienh hnangv nor mbuox Yosepv oc. Maa^li^yaa maaih jienv sin, ninh duqv dauh dorn, duqv dorn daaih, meih zuqc tengx dauh dorn cuotv mbuox oc, cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx. Fin-mienh hnangv nor box mbeix bun wuov Yosepv. Dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov deix nyei baeqc fingx, njoux haaix deix? Njoux dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov. Nyiemc gorngv yie benx Yesu mienh wuov, nyiemc gorngv yie benx Yesu nyei naamh nyouz wuov deix wuov, dongh naaic deix aqv, ninh daaih njoux dongh naaic deix oc. Fin-mienh box mbeix bun mangc ba'gi yungh nyei mienh hiuv. Yesu cuotv seix maaih haaix nyungc? Yesu, fin-mienh yaac mingh box fienx, gorngv dongh box mbeix, box fienx bun mangc ba'gi yungh mienh hiuv oc. Jangx ninh baaux diuh nzung, mienh ba'gi yungh yungh nyei mienh yiem yungh ciangv, mv baac buatc hleix wuov fin-mienh cuotv daaih wuov oc. Fin-mienh cuotv daaih box mbeix bun, box fienx oc, bun ninh mbuo hiuv. Yiem naaiv Lugaa da'2 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Wuov hnoi yiem Ndaawitv Mungv, wuov hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. 12, naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Fin-mienh box mbeix bun naaiv deix mangc yungh nyei mienh hiuv gorngv ih hnoi yiem Ndaawitv nyei deic-mungv wuov, meih mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih aqv. Meih mbuo mingh lorz buatc dongh wuov beu jienv suangx yiem maaz-laanh wuov dauh meih mbuo Njoux Ziouv Yesu. Weic haaix diuc gorngv Ndaawitv nyei mungv? Mbuo gorngv deix dien oc. Zinh ndaangc Ndaawitv zoux hungh diex, mbuo gorngv jiex hungh diex, Ndaawitv hungh diex oc. Ninh yiem naaiv norm mungv, ninh gunv, zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Ninh yiem naaiv norm mungv heuc hnyouv Mbetc^le^hem Mungv oc. Yu^ndie Saengv se hnangv naaiv Alaska Anchorage, hungh diex yiem naaiv Anchorage. Hnangv naaic, buangh zuqc nduov, Ndaawitv hungh diex daic mi'aqv, aengx maaih ganh dauh hungh daaih zoux hungh, zoux hungh daic mi'aqv, zoux hungh, zoux hungh daic, daic taux nqa'haav laai wuov dauh naaiv Helotv zoux hungh gunv Yu^ndie Saengv oc, fai mbuo doqc Ging-Sou, Helotv gunv naaic hungh. Ninh gunv hungh nyei ziangh hoc, ninh gunv, ninh zoux hungh gunv deic-bung baeqc fingx nyei ziangh hoc, fih hnangv nyei oc, mbuo fih hnangv gorngv yie zoux hungh gunv taux norm deic-bung nor, yie hiuv gaax yie gunv mbu'ziex dauh mienh. Maaih mbu'ziex dauh mienh nyei population, maaih mbu'ziex dauh nyei, yie gunv mbu'ziex dauh. Liuz nor ninh oix zuqc heuc, Da'faih yiem naaiv norm mungv nyei mienh fai yiem haaix norm laangz nyei mienh, yiem naaiv norm, yiem jiex norm dorngx cuotv seix yiem naaiv aqv, cuotv seix yiem Anchorage naaiv, beiv dorh Anchorage, beiv Anchorage naaiv. Mv gunv mbuo suiv mingh Wasilla fai suiv mingh jiex Palmer haaix ndau baac oc, meih mbuo zuqc nzuonx naaiv daaih faaux mienh hoz nyei, yie zuqc saauv gaax maaih ziex dauh nyei baeqc fingx aqv. Hnangv naaic, naaiv se benx Ndaawitv nyei mungv oc. Wuov Yosepv mbuo yietc ninh yaac yiem norm dorngx cuotv seix daaih. Ninh mingh ganh norm dorngx hnangv, mingh Yu^ndie, Yu^ndie Saengv fai Gaa^li^li. Ninh mingh naaic yiem. Liuz nzunc naaiv ninh zuqc wuov Ndaawitv Hungh zuqc heuc ninh nzuonx naaiv daaih faaux mienh hoz naaic. Ninh mbuo taux ziangh hoc Maa^li^yaa maaih jienv gu'nguaaz oc, ninh mbuo nzuonx Ndaawitv nyei mungv daaih, norm dorngx naaiv, yiem naaiv faaux mienh hoz oc. Wuov fiev gaax maaih ziex dauh mienh oc, family member wuov. Nzuonx naaiv daaih faaux mienh hoz oc. Naaiv se Ndaawitv nyei mungv hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv deix oc. Dangh mbuo maaih deix gorngv hiuv zuqc gorngv Ndaawitv nyei mungv oc, Ndaawitv yiem norm dorngx, ninh yiem naaiv cuotv seix oc, Mbetc^le^hem. Mangc yungh nyei mienh hnangv haaix nor zipv fin-mienh nyei fienx? Mangc yungh nyei mienh hnangv haaix nor zipv fin-mienh nyei fienx oc? Dongh jangx fin-mienh daaih box fienx bun ninh mbuo oc. Yiem wuov da'betv wuov oc. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Yiem Ndaawitv nyei deic-bung nyei hungh oc, jang mbuo gorngv taux Ndaawitv deic-bung, Ndaawitv nyei mungv, Ndaawitv deic-bung, goux yungh nyei mienh se wuov benx nouh. Ninh mbuo nyei gong naaic mv maaih jaax-zinh. Hnangv mbuo gorngv naaiv ih zanc mbuo naaiv America deic-bung gorngv zoux janitor nyei mienh, ninh gong mengh naaic aiv nyei. Ninh goux yungh nyei mienh gong mengh aiv nyei oc. Mienh cingv ninh mbuo, mienh tengx ninh mbuo goux hnangv. Lungh hnoi ninh mbuo yaac zuqc goux, lungh muonz ninh mbuo yaac zuqc goux. Hnangv beiv taux yietc norm leiz-baaix nor, ninh mbuo bungx dauh yungh mingh bungx i nzunc oc. Hnangv naaiv lungh muonz ninh mbuo yaac goux jienv, lungh hnoi ninh mbuo yaac goux jienv. Liuz daaih i buo hnoi jiex ninh mbuo cingx dorh yungh nzuonx. Hnangv naaic weic zuqc gorngv ninh mbuo mv goux nor haih maaih hieh juv fai daaih betv daaih ngaatc ninh mbuo yungh oc. Naaiv ninh mbuo mingh goux yungh, mv baac yiem yungh ciangv lungh muonz zanc ninh buov jienv douz yiem wuov nzaaux oc, juangv nyei ziangh hoc. Se hnangv ih zanc mbuo nor December juangv zoux ninh buov jienv douz yiem wuov nzaaux. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Zeiz fai mbuo lungh muonz yiem wuov nduqc nduqc nyei hnangv mbuo jiex buonv njaih camping nor, buov jienv douz yiem wuov nzaaux mbiouh mbiouh nyei, dangh liemh zeih hinc cuotv mienh wuov fin-mienh daaih oc. Naaic mbuo mv baac haeqv mbuo nyei norm ziangh hoc, haeqv mbuo nyei oc. Hinc cuotv dauh wuov fin-mienh daaih haeqv ninh mbuo gamh nziex haic oc. Yiem naaiv da'ziepc fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Zeiz nyei fai? Fin-mienh gorngv mbuox deix mangc yungh nyei mienh, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Ninh dorh fienx daaih box bun naaiv deix mangc yungh nyei mienh duqv hiuv gorngv ih hnoi meih mbuo Njoux Ziouv cuotv seix. Da'nyeic box bun wuov mangc yungh nyei mienh, weic zuqc wuov mbuo benx ninh nyei baeqc fingx oc. Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, maiv zeiz wuov daaih njoux butv-zoih mienh, fai maiv zeiz daaih njoux wuov maaih cong-mengh nyei mienh fai zoux gong hlang nyei mienh oc. Hnangv naaic Yesu daaih se dongh wuov daaih njoux duqv qiemx zuqc njoux, ninh mbuo qiemx zuqc njoux nyei mienh. Hnangv naaic dongh mv deix zoux gong aiv nyei mienh, mienh mangc piex fai mienh mangc mv faaux mueic nyei, ninh mbuo nyei gong nyei mienh naaiv, Yesu daaih njoux naaic deix. Hnangv nor cingx daaih fin-mienh cingx daaih mingh box mbeix bun naaiv deix goux yungh nyei mienh hiuv, box fienx bun naaiv deix goux yungh nyei mienh hiuv, gorngv meih mbuo nyei Ziouv ih hnoi cuotv seix daaih oc, yiem Ndaawitv nyei mungv wuov. Juix fienx nyei mienh se fin-mienh, daaih juix fienx bun I^saa^laa^en, bun naaiv deix mangc yungh nyei mienh se fin-mienh. Zipv fienx nyei mienh se mangc yungh nyei mienh. Dongh ninh mbuo duqv haiz wuov, duqv haiz wuov deix fienx se dongh wuov mangc yungh wuov deix oc. Fin-mienh daaih box bun mangc yungh nyei mienh zipv kuv fienx oc. Kuv fienx se haaix nyungc? Ih hnoi I^saa^laa^en nyei hungh cuotv seix daaih, njoux ninh mbuo nyei hungh cuotv seix daaih oc. Njoux Ziouv Yesu Giduc oix cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv nor oc. Da'faam norm mbuo lauh mbuo dingh aqv oc. Buatc mbuo yaac kouv oc. Longc deix noic oc, yie gorngv waac maiv nangc wuov siepv mv baac wuov gorngv daaih oix bun mbuo bieqc hnyouv nongx nyei weic haaix diuc. Ih hnoi se benx norm cuotv seix hnoi naaiv, Yesu cuotv seix hnoi naaiv. Da'faam norm hoc-dauh orqc, dorn, Yesu cuotv seix yiem haaix? Mbuo hiuv gaax Yesu cuotv seix yiem haaix orqc? Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Mbuo gorngv jiex, wuov zanc doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Gorngv taux samx hleix fin-saeng oc, mbuo hnangv daaih mbuo bieqc hnyouv longx oc. Zinh ndaangc samx hleix fin-saeng naaic hnangv ninh gorngv scientist, science, ninh mbuo study taux norm hleix nyei, norm hleix nor haaix nyungc hleix, hleix yaac benx haaix nyungc oc, norm hleix yaac maaih haaix nyungc eix leiz wuov. Mbuo Iu-Mienh baac guai nyei, sienx nyei fai? Iu-Mienh baac samx hleix nyei. Gorngv haaix muonz lungh nzang nyei oc, leiz cuotv gu'nguaaic nor, mbuo Iu-Mienh baac guai nyei samx hleix, douz deix buo norm hleix wuov, mbaih jienv mbuo gorngv naaic faam-cing buo muoz nor. Mbuo Iu-Mienh baac loz-hnoi mienh guai nyei oc, haih samx hleix nyei oc. Aengx caux wuov deix maaih siec norm, mbaih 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 jienv gorngv naaic cietv zieqv naaic, fai? Dongh maaih norm gauh mv nangc njang gorngv daaih naaic da'cietv wuov dauh wuov ninh nzueic haic oc. Ninh oix bun ninh hmien mienh buatc bingx jienv deix naaic. Mbuo Iu-Mienh nyei samx hleix hnangv nor oc. Mv baac yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung oc, dongh deix samx hleix fin-saeng naaiv ninh mbuo study taux naaiv hleix nyei. Study taux buatc naaiv norm hleix, ninh gorngv, ov, naaic Yesu Giduc nyei hleix, Giduc oix cuotv seix nyei hleix oc. Fai norm star wuov oc, ninh mbuo study taux norm star buatc norm naaiv gengh lengc jeiv haic oc, benx naaiv Yiutai Mienh nyei hungh nyei hleix. Hnangv naaic dongh deix samx hleix fin-saeng, samx hleix se hnangv nor oc, benx wuov hoqc hiuv hleix nyei jauv oc. Naaic gaax cuotv seix daaih wuov, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Fai dongh deix samx hleix fin-saeng oc, buatc naaiv norm hleix yiem dong bung cuotv daaih. Dong bung yiem haaix? Dong bung north, north fai? Buatc ninh hleix yiem naaic north, zimh cuotv daaih, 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 daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Ninh zunc jienv norm hleix daaih oc. Ninh naaic haaix dauh? Ninh naaic wuov Helotv Hungh, daaih taux naaic Helotv Hungh oc. Dongh naaiv, taux naaiv, naaiv hleix dingh naaiv dorngx naaiv dauh gu'nguaaz naaic yiem haaix? Deix samx hleix fin-saeng oc, dongh naaiv oc, ninh mbuo daaih naaic maaih lorh torh oc. Yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, ndongc haaix lauh meih hiuv nyei fai? Dauh gu'nguaaz taux naaic yungz cuotv seix daaih, ninh mbuo daaih gorngv dauh gu'nguaaz duqv ih hnyangx aqv, daaih taux naaic Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo zimh jienv norm hleix daaih oc. Eix samx hleix fin-saeng nyei gong se daaih zimh lorz naaiv dauh gu'nguaaz. Ninh mbuo daaih naaic Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo mv zeiz daaih samx nzunc dieh norm hleix fai, ninh mbuo nyei gong ninh mbuo daaih lorz naaiv dauh gu'nguaaz, zimh lorz naaiv dauh gu'nguaaz oc. Ninh mbuo naaic haaix dauh? Jangx mbuo doqc jiex oc, ninh mbuo naaic haaix dauh? Ninh mbuo naaic Helotv Hungh oc. Dongh yiem meih naaiv, meih nyei zingh meih gunv njiec norm dorngx naaiv, ninh nyei hleix naaic dingh jienv naaiv nyei. Dingh naaiv yaac mv mingh aqv, ninh zunc nyei zimh jienv taux naaiv oc. Ninh bieqc mingh naaic gaax dauh gu'nguaaz naaic yiem haaix. Helotv Hungh mbuo mengh baeqc nyei, ninh mv hiuv, mv hiuv duqv gorngv dauh gu'nguaaz naaic haaix nyungc aqv. Yiem naaiv Matv^taai da'2 zaang da'10 yiemc taux 11 yiemc oc. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic, zeiz nyei fai? Buatc wuov norm hleix dongh haaix? Buatc Yesu, ninh mbuo zuqc taux wuov bieqc biauv mingh buatc Yesu oc, bueix jienv wuov. Se gorngv yie, naaiv dauh hungh naaiv, Biden naaiv oc, benx nyei hungh, dongh yie daaih zimh lorz wuov, yie longc nzengc hnyouv daaih lorz ninh wuov oc, taux yie buatc ninh hnangv nor, a'hneiv gormx mv zeiz. Dongh yie oix mingh lorz wuov dauh wuov, dongh yie oix mingh i hnamv wuov dauh wuov. Gorngv taux Biden, taux Biden naaic dongh yie oix lorz wuov dauh oc, dongh mbuo oix lorz dingc wuov dauh, oix buangh dingc aqv, oix buatc dingc aqv. Se gorngv yie mingh taux wuov nor, mbuo hnangv nor hnyouv naaic haih daen daen nyei oc, zeiz fai? Deix samx hleix fin-saeng fih hnangv nyei, dongh ninh mbuo daaih yietc hnyangx lungh ndiev nor, youh ndongc naaiv lauh naaiv, daaih ndongc naaiv go naaiv, ninh mbuo mv give up naaiv, daaih taux ninh oix daaih zimh lorz naaiv dauh gu'nguaaz, ninh taux bieqc biauv za'gengh buatc naaiv dauh gu'nguaaz, ninh za'gengh haih a'hneiv orn-lorqc haic nyei. Gengh a'hneiv oc, ninh mbuo daaih zoux nyei gong naaic za'gengh se dongh ninh mbuo daaih wuov, hnangv nor ninh mbuo zuqc orn-lorqc a'hneiv haic oc. Hleix se beiv taux Ziouv Yesu, Ninh mbuo buatc naaiv norm hleix gengh njien-youh orn-lorqc oc. Norm hleix se beiv taux Yesu Giduc, dongh wuov cuotv seix benx maanc mienh nyei hungh wuov dauh oc. Ninh mbuo zimh, ninh mbuo yaac study, ninh mbuo hiuv duqv gorngv norm hleix naaiv dongh Yesu. Liuz ninh mbuo daaih lorz za'gengh daaih taux za'gengh buatc Yesu oc, bueix jienv maaz-zoh, ninh gengh a'hneiv haic, orn-lorqc haic. Samx hleix domh fin-saeng baaix gu'nguaaz zeiz nyei fai? Ninh buatc bieqc mingh ninh mbuo ziouc baaix aqv. Wuic njiec baaix gu'nguaaz oc. Gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh, buatc nyei maa yiem wuov, ninh mbuo daaih samx hleix fin-saeng taux buatc ninh za'gengh baaix wuov Njoux Ziouv oc, dongh wuov zoux maanc hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv wuov dauh oc, ih hnoi cuotv seix daaih, gengh a'hneiv haic oc. Taux wuov mbuo zuqc baaix, hnangv mbuo baaix hungh. Mbuo naaiv America naaiv mv nangc baaix laaix, baac Janx-Taiv deic-bung naaiv baaix haic mbuo nyei hungh naaiv. Mbuo guaih gorngv, se ndau guaih gorngv deix wuov mv benx muangx nyei waac gorngv taux ninh mbuo hungh nor, mbuo cin-maanc mv dungx gorngv. Ninh mbuo haih zoux hoic mbuo nyei oc. Hnangv nor ninh mbuo yaac taux naaiv gengh buatc wuov dauh maanc hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh, ninh mbuo za'gengh gueic njiec baaix. Yiem naaiv 11 yiemc oc. Bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mù-yorc caux frankincense oc. Domh fin-saeng yietv bieqc biauv buatc gu'nguaaz ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc? Domh fin-saeng yietv bieqc biauv buatc wuov dauh gu'nguaaz ninh mbuo zoux haaix nyungc? Da'yietv, gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh yietv bieqc biauv mingh yietv buatc oc, ninh mbuo zoux nyei gong da'yietv nyungc se gueic njiec ndau baaix dauh fu'jueiv. Mbiih fongc horc zingh nyeic, se dongh ninh mbuo dorh daaih zingh nyeic oc. Ninh mbuo maiv liouh aqv fai maiv liouh lauh nyei oc, ninh za'gengh dorh daaih fongc horc oc. Fongc horc nyei zingh nyeic maaih hnyouv maaih buo nyungc oc, maaih jiem, jangx mbuo gorngv jiex maaih mù-yorc caux frankincense, ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic. Wuov zanc loz-hnoi mienh jiem caux naaiv ndiangx-ndaang oc, ndiangx-zung ndaang se benx ninh mbuo da'yietv hoc nyei wuov ga'naaiv oc. Ninh mbuo benx hnangv mbuo gorngv mbuo nyei gift wuov, nongx haic wuov nyei ga'naaiv oc. Ninh mbuo hnangv zanc mbuo naaiv maaih wuov ziex nyungc wuov lui-houx fai haaix nyungc dorh mingh fongc horc mv zeiz oc, dorh longx jiex nyungc mingh fongc horc oc. Yesu cuotv seix yiem maaz laanh yaac beiv taux saeng-kuv ba'gi yungh weic ziec fiqv zuiz. Tin-Hungh mbenc ziangx Yesu daaih benx wuov saeng-kuv fiqv mbuo nyei zuiz. Fiqv dongh haaix norm zuiz? Fiqv dongh jangx mbuo gorngv wuov oc, mbuo zinh ndaangc wuov Aa^ndam Haawaa zongc deix zuiz wuov, ninh zuqc longc Yesu fiqv cingx daaih haih sung. Longc saeng-kuv fiqv mv sung. Naaiv Tin-Hungh daaih paaiv Yesu cuotv seix yiem maaz laanh se beiv taux hnangv saeng-kuv oc, hnangv wuov yungh ba'gi yungh nor, daaih fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz oc. Yesu se benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Se wuov beiv taux ba'gi yungh oc. Zinh ndaangc loz-hnoi jangx mbuo gorngv jiex I^saa^laa^en Mienh zuqc longc ba'gi yungh fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac yiem Yesu lungh ndiev, Yesu se benx wuov ba'gi yungh, benx wuov maiv dorngx waaic fangx maiv dorngx nqemh nyei yungh dorn oc, daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo dorh ba'gi yungh fai ngongh dorn, ba'gi yungh dorn zuqc dorh duqv longx nyei, mv waaic fangx fai maiv dorngx nqemh maiv jaic nyei, gengh longx nyei dorh mingh fiqv zuiz oc. Da'yietv dauh Aa^ndam zoqc zuiz. Da'yietv dauh Aa^ndam dongh haaix dauh? Dongh jangx mbuo gorngv taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov dauh wuov. Naaiv dauh zoqc zuiz, zuiz cingx daaih linh jienv mbuo taux ih norm hnoi. Dongh daaih create sin daaih oc, mbuo cingx daaih ih hnoi mbuo cingx daaih benx ninh naamh wuov, benx ninh fun-faqv, mbuo cingx daaih maaih norm zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnangv nor maaih norm zuiz, zuiz yiem haaix daaih? Yiem naaiv Tin Deic Douh da'2 zaang 17 yiemc oc. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, dongh wuov hnoi meih mbuo za'gengh oix zuqc daic aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh hatc ninh mbuo oc. Tin-Hungh hatc naaiv wuov Aa^ndam caux Haawaa yiem naaiv E^nden Huingx gu'nyuoz naaiv, yietc norm huingx gu'nyuoz naaiv oc, zuqc zungh biouv naaic mbuo nyanc duqv nzengc, mv baac dongh wuov zungh naaiv mbuo cin-maanc mv dungx nyanc. Naaiv zungh biouv naaiv benx wuov hiuv duqv ciouv, hiuv duqv wuov waaic, fai hiuv duqv benx daic maengc nyei biouv oc. Mbuo cin-maanc mv dungx nyanc oc. Mbuo se gorngv mbuo nyanc nor, mbuo daic aqv. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo mv muangx? Mangc gaax oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 3 zaang 5 caux 6 oc. Naang nduov ninh mbuo oc, naang hnangv naaiv gorngv mbuox wuov Aa^ndam mbuo, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong. Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc deix fai? Naang gorngv nduov ninh mbuo, nduov Haawaa gorngv, Tin-Hungh hanc mbuo naaic hiuv nyei. Weic zuqc mv zungh biouv naaiv gorngv mbuo nyanc liuz mbuo guai hnangv Tin-Hungh nor aqv. Mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc aqv, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh cingx daaih mv oix bun meih mbuo nyanc weic zuqc Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyanc, hanc meih mbuo. Gorngv mbuo nyanc liuz mbuo guai hnangv ninh, ninh maiv oix. Naang hnangv naaiv gorngv-baeqc nduov m'sieqv dorn oc, weic zuqc m'sieqv dorn naaic hnyouv gauh mau deix. Zien naaiv mbuo kungx dorh gorngv Aa^ndam zoqc zuiz, zien naaic yiem Haawaa jiez gorn daaih. Weic zuqc za'hnyungv mbuo gorngv Aa^ndam, ninh nyei nqox naaic wuov gunv ninh wuov dauh oc, dorh ninh wuov dauh aqv. Za'hnyungv ninh gaeqv naaic meih yaac za'hnyungv wuov muangx naang nyei waac nyei, meih horpc zuqc donv ninh, mv dungx bun ninh gaeqv nyanc nyei. Zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac donv ninh, mv baac ninh mv klo. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haaix daaih gorngv Aa^ndam zoux zuiz oc. Zien naaic Haawaa zoux, mv baac mbuo ndortv zuqc benx Aa^ndam, weic zuqc ninh nyei nqox naaic ninh wuov mv take care ninh auv nyei. Mbuo gorngv mbuo take care mbuo auv naaic buatc hnangv naaic mv doix Tin-Hungh gorngv nyei nor, mbuo weic ninh mv dungx zoux nyei. Mv baac ninh mv klo oc, yaac binc ninh auv zoux. Gaeqv daaih ninh auv nyanc liuz, cuotv ninh, ninh yaac nyanc nyei wuov. Ninh aengx nyanc liuz hnangv naaic, mbuo daaih gorngv zuiz naaic yiem naaic cuotv daaih oc, yiem da'yietv dauh Aa^ndam cuotv daaih nyei zuiz. Da'yietv dauh Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen. Da'yietv dauh Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen. Zuiz nqaeqv jienv mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen daaih, mbuo dauh maaih benx zuiz-mienh liuz, zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Zuiz naaic maiv haih nqaeqv Tin-Hungh. Zuiz naaic nqaeqv Tin-Hungh mv jienv. Tin-Hungh hingh jiex zuiz. Zuiz naaic nqaeqv mbuo maiv haih caux Tin-Hungh aqv. Mv zeiz nqaeqv Tin-Hungh maiv haih caux mbuo. Yesu njiec baamh gen mv zeiz fiqv liuz zuiz bun Tin-Hungh caux mbuo oc. Fiqv liuz zuiz bun mbuo naaic caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic zuiz, bun cing gorngv zuiz naaic maiv nqaeqv Tin-Hungh. Zuiz naaic nqaeqv mbuo. Hnangv naaic Yesu cingx daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, zorqv mbuo nyei zuiz mietc liuz, zuiz naaic mv nqaeqv mbuo, mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Yiem naaiv Lomaa 5 zaang 12 yiemc oc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Zuiz se bun mbuo zuqc daic nyei zuiz oc. Hnangv naaic, duqv nduqc laanh mienh baamz nyei zuiz hnangv. Ih zanc zuiz buangv baamh gen nzengc. Mbuo ih zanc maaih mbu'ziex wuov billion fai mienh nyei naaiv baamh gen, dauh dauh mienh zuqc daic, se weic nduqc dauh mienh zoux nyei zuiz, mbuo cingx daaih maaih daic nyei qaqv gunv jienv mbuo. Beiv taux mbuo naaiv leiz-baaix dorngh naaiv oc, mborqv norm jauv-ndonc huv ninh mangc gaax, zuiz buangv nzengc leiz-baaix dorngh oc. Laaix norm jauv-ndonc mbuo cingx daaih zuiz buangv nzengc leiz-baaix dorngh oc. Laaix yietc laanh mienh zuiz bieqc baamh, dorh zuiz bieqc baamh gen, dauh dauh mienh oix zuqc maaih daic nyei qaqv gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Zuqc zuiz linh jienv mbuo baamh mienh nyei maengc. Hnangv naaic, zuiz, dauh mienh dorh zuiz bieqc baamh gen liuz, zuiz daaih linh jienv mbuo dauh dauh baamh mienh nyei maengc aqv. Maaih daic nyei qaqv gunv jienv mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc waaic sic buangv nzengc baamh gen oc. Ninh dorh nduqc laanh mienh hnangv, dorh zuiz bieqc baamh gen hnangv, maaih ziex nyungc sic, ziex nyungc zuiz naaiv baamh gen oc. Dangh maaih nzaeng jaax, maaih mborqv jaax, maaih daix jaax, maaih cie nzaangc jaax, maaih cie ndaix ndortv. Ziex nyungc mbuo saauv mv zienx lorqc. Laaix nduqc laanh mienh zoux nyei sic oc, zuiz buangv nzengc baamh gen. Da'yietv dauh Aa^ndam dorh hmuangx bieqc baamh gen, dorh zuiz bieqc baamh gen, cingx daaih Yesu, cingx daaih wuov Tin-Hungh aengx paaiv Yesu daaih zoux njang ziux mbuo oc. Da'nyeic dauh Aa^ndam daaih teix zuiz. Da'nyeic dauh Aa^ndam dongh haaix dauh? Yesu. Da'yietv dauh Aa^ndam zoqc zuiz, da'nyeic dauh Aa^ndam teix zuiz. Da'nyeic dauh Aa^ndam daaih fioux baamh gen nyei zuiz. Zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo weic Yesu daaih, mbuo duqv mbuo nyei zuiz duqv fioux nzengc oc. Bungx nqoi zuiz bun baamh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daaih zoux njang oc, daaih fioux zuiz, fioux nzengc zuiz liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Lugaa da'5 zaang 18 yiemc oc, mbuo lauh qangx aqv. Hnangv naaic, laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh ziouc dingc zuiz. Baamz mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh fioux nzunc, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Nduqc laanh mienh, yietc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen zuqc daic maaih daic nyei qaqv, gunv nzoih mbuo nyei maengc aqv. Mbuo dauh dauh mienh zuqc daic. Mv baac weic nduqc laanh mienh zoux yietc nzunc kuv sic, mbuo dauh dauh duqv bungx nqoi, dauh dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih daic yiem yietc nzunc ziepc nzaangc jaax hnangv. Yesu mv aengx daaih daic da'nyeic nzunc fai da'faam nzunc, nduqc nzunc hnangv. Yietc dauh mienh zoux yietc nzunc kuv sic, mbuo baamh mienh duqv bungx nqoi aqv. Da'faanh haaix dauh sienx kaux ninh, haaix dauh zipv ninh wuov deix duqv bungx nqoi, duqv yietc liuz nyei maengc oc. Da'nyeic dauh Aa^ndam dorh njang bieqc baamh gen, zeiz fai? Da'yietv dauh dorh hmuangx bieqc baamh gen, dorh zuiz bieqc baamh gen. Da'nyeic dauh Aa^ndam dorh njang bieqc baamh gen, fioux baamh gen nyei zuiz, fioux mbuo maanc mienh nyei zuiz oc. Daaih fioux zuiz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, daaih njoux mbuo biaux ndutv deic nyuoqc. Da'nyeic dauh Aa^ndam oc, zoux yietc nzunc kuv sic, daaih nzaaux maanc mienh nyei zuiz duqv bungx nqoi. Ba'gi yungh daaih fiqv maanc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih benx ba'gi yungh fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz oc. Yesu dorh njang bieqc baamh gen, zeiz nyei fai? Aa^ndam dorh hmuangx bieqc baamh gen, Yesu dorh njang bieqc baamh gen oc. Doz, yiem naaiv Yo^han da'1 zaang da'4, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo norm, mbuo bungx daic naaiv dang mi'aqv oc, liuz mbuo zorqv norm dang, norm faah dang yiem nanv ziec nor, hmuangx nyei jauv ninh mietc nzengc aqv. Mbuo buatc njang hnangv, mbuo mv buatc hmuangx aqv. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic, ziangh maengc nyei doz se dongh wuov mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh haaix dauh ziangh maengc nyei doz? Dongh Yesu. Yesu se dongh wuov ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv njang ziux bieqc baamh gen nyei dorngx se wuov, hnangv mbuo gorngv jiex nor, Yesu dorh njang bieqc baamh gen, bun mbuo ziux bieqc mbuo nyei maengc. Haaix dauh zipv ninh, wuov dauh nyei maengc benx njang nyei oc. Fioux nzengc nyei zuiz mi'aqv. Yesu daaih tengx mbuo fioux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yie hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc oc? Sienx mienv nyei mienh se yiem hmuangx. Jangx, yie hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc oc? Mbuo gorngv taux sienx mienv nyei mienh se yiem hmuangx, sienx Yesu nyei mienh se yiem njang. Dongh naaic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx mienv nyei mienh mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hmuangx maiv haih hingh njang, mienv maiv haih weic zuiz mienh daic. Mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc haiz mienv mbuox jiex mbuo fai maaih haaix dauh domh mienh gorngv mienv ninh haih daic weic mbuo zuiz-mienh nyei fai? Mv maaih, oix mbuo zuiz-mienh daic weic ninh hnangv. Oix mbuo zuiz-mienh zoux weic ninh hnangv. Oix mbuo baamh mienh zoux weic ninh hnangv. Ninh mv maaih laengz jiex waac gorngv yie laengz daic weic meih mbuo. Mienv mv laengz jiex nyungc waac, mienv maiv haih zoux naaic. Yesu daic weic zuiz-mienh, bun zuiz-mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu ganh hnangv. Yesu nduqc laanh mienh laengz daic weic mbuo zuiz-mienh oc. Mienv maiv daic weic mbuo zuiz-mienh. Se gorngv haaix dauh duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc sienx Yesu, daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc nyei gorn-nyuonh se Yesu. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc mbuo doqc jiex maac nyei oc, mv yiemc Ging-Sou naaiv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv aqv. Dongh naaiv oc, njang bieqc baamh gen ziux mbuo nyei maengc dongh ih hnoi aqv. Hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo kungx gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc? Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, mbuo hnangv nor zoux mbuo duqv yietc liuz maengc. Haaix dauh duqv yietc liuz nyei maengc zoux hnangv nor zoux. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo hnangv nor zoux. Yie hnangv naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou mbuox jienv mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv naaiv nor zoux, mbuo se duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo lomh nzoih wuov, daaih mangc ga'dien oc. Da'yietv norm hoc-dauh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se haaix nyungc? Njang oix bieqc baamh gen oc, zeiz nyei fai? Jang mbuo hoqc jiex daaih oc, njang oix bieqc baamh gen. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih zoux haaix nyungc? Zoux Njoux Ziouv, zoux njoux en njoux mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Jang mbuo doqc jiex mbuo jangx duqv nyei. Da'nyeic norm hoc-dauh, Yesu hnangv haaix nor cuotv seix? Jang mbuo doqc jiex daaih wuov oc, Yesu hnangv haaix nor cuotv seix? Se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Yesu se Singx Lingh nyei qaqv bun Yesu cuotv seix oc. Da'faam norm, Yesu cuotv seix yiem haaix? Yesu yiem haaix norm dorngx cuotv seix oc? Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, Yesu yiem naaic cuotv seix daaih oc. Nor mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Nor se bun mbuo wuov ndaauv deix nyei, liuz tov mbuo wuov guangc zuiz oc, longc noic deix wuov, yie mv haih gorngv waac siepv nyei oc. Yie gorngv hnangv nor bun mbuo wuov maaih bieqc hnyouv longx nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih weic haaix dauh? Weic mbuo, weic meih caux yie oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz naaiv deix kuv fienx yiem yie mbuo maengc. Ziouv aac, Ziouv yaac dongh wuov daaih fiqv yie mbuo nyei zuiz nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se benx meih nyei cing-nzengc hnoi, yaac dongh meih nyei ceix fuqv nyei hnoi, yaac bun meih yaac benx wuov domh en nyei hnoi bun taux yie mbuo dauh dauh baamh mienh nyei maengc. Ziouv, dor ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv hoqc liuz zanc yie mbuo yaac oix bun nzaanx, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yaac bun Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, dongh bun yie mbuo duqv zipv nyei yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc oc, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv se dongh yie mbuo maanc mienh nyei Ziouv oc. Ziouv caux yie mbuo yaac oix dingh njiec naaiv daux gaux kuon leiz-baaix dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.